Yaa nyɛla a suhi m bihi a tiba ayi maa n shɛli n-ti a ka a ŋubi. Ka ŋɔ nyɛ dini? Ŋɔ nyɛ fiɛŋ. Bindirigu ka a zaŋ ti o maa. N nini pa a zuɣu pam. A ni kpɛna yili ŋɔ a bi nya galli. Bindirigu ka a zaŋ ti o. N bee ni a di ti o bindirigu to a yɛn ti o maa tim o bindiri shɛli o ni yɛn di ni alaafee. O suhu a mi. M mini a nini pa n zuɣu. Man ku mi ni binshɛɣu kam ni niŋdi maa, a nini bansi ni. Dachɛhili kaman dimo maa, m bia m-bala ka n dim o dachɛhili. M bɔrimi ni a baŋ. A bi nya a ni gabigabigab a maŋ nti tiligi a maŋ zaya shɛm? A bia m-bala ka a diɛmdi o dachɛhili. Ŋun na mi n-diɛm o bia dachɛhili. A ŋahibu bia n-nyɛ o bee a biribu bia n-nyɛ o? Bɔ a zaŋ ti o maa? M mi di yɛla. A mi di yɛla. Ma di yi di pa m bia m-bala, n ŋwaari kamina ti m paag o ni kum. Kum ka a di yɛn ka a ti paai kum. Bɛ bi naan sɔɣi a min o m-baɣili taba dahin yini, saha yini ka bɛ yɛn sɔɣi a. A bi yɛli yɛlimaŋli. A wuya oo, saha yini ka bɛ yɛn sɔɣi a min o. A bi paagi a nini ka chɛ ma yili. N yɛn doli di nyaaŋa maa n-deei yɛli, Nyini yiɣisima. So n-guli li. A zini nya tapaɣa ka a nya. Wa kebi chesibi fi mini bishi bi mɔɣu mini kaanfɔ bi mini kaanfɔ fi mini bishi bi mɔɣu mini kaanfɔ n ŋɔ so fi ko ni shina n se wu min nyini fi so n wuri fi kishiri bi ko. Ni puuni nti wum bala maa mali bihi n-tooi ŋmɛra o bɔri yɛltɔɣa to yɛn sɔɣimi n-tuma barina shɛli a pili ni a ni na ʒiri na. A yuri ka ʒini ŋɔ maa ka a ka ti ʒini luɣuli kam. Isi ʒini. Na yan yɛri n pa zuɣu maa din tahi ka. A ka di pa zuɣu ni naa ʒi a ʒili o luɣuli la. A di ka man buŋɔ maa. A bindirigu ni bahi ŋmaai li ni. To n bo. N bo. Na ma yan yaa ni ka man buŋɔ maa. Kaman bo ka a ʒi nam jilima tibu. Shua ya ka a mi nyɛli ka naa ʒiya ka wula n ʒi m ba. Ka taali alaafee ka bɔra bɔla mi na ni ti yɛla ni a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ bɛ na ti kpe n saha. Hali o na malila noli bɔhiri ma taali shɛli o ni tum. Man tiŋ na muni n shiri ku naari n ʒii ni nyini ka a tooi mali noli na bɔhiri ma ni taali dini ka a tum. Ŋun lee ni tooi bɔhi ma lala? Man ni ku yɛl a shɛm bala, m mini a ʒiya di naaya, di zuɣu ka m maa yiŋa. Wumma ka taali, a tum taali bee a bi tum taali, m mini a ʒii n-naai, m mi ni ku yɛli ma wɔbiga ni o tom. Ko, banima, banima, oho. A ni yɛ ti kpe. Koi. Naa ni yɛli ti biɛni. Wai. Eh, Nazo, Na. wulana, Wai. yimiya, Eh. n ti kuhi nɛma maa. Koi. Loori ni zuɣu kurisi. Eh, Nazo ŋɔ ya. Eh. Ayi yiɣisima, bɛ bɔri nangban kpeeni. Ka bɔhigu ka di ni. Ka bɔhigu maa yɛli bo moto bia. Ka moto bia yɛla tɔbi. Mahi mara ba. Eh, loori maa di tila nu kpam. Yɛli o ko ma mara ba. A loori bɛ a. Eh. Eh, ya. sima na yi si chaŋ a. Eh, na. Eh, eh, suhu ka ba. Eh, na o yɔm. Ka a chɛ ka o kuli. Na o yɔm. Ti na mali kaaribu ka. N bi bɔri yɛltɔɣa bɔɣili. Ya, ti na ni fa. Na zɔri ku yɛli ma, ti na mali paɣaba ka. N ku mali ka o yuli ka saɣim ti ni. Eh, jɛma. Ti ku tooi ka hali a Jɛma. Ya ka a daa bɛ ka daa yɛ ni yuuni o no mercy. No mercy. Yi ni di season ka ti kpɛri o maa. Jɛma. Jɛma. Wai. Eh, ya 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 ba yi. Dabila de. Oh, oh. Komla. A mi ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, ya nyini nya komla. Ti a so ni a kam mi komla nyɛla dee o paɣa so ŋun tabi o suhi bee ŋun tabi o nyɛvili yɛrila o paɣa yuuri m-bala maa bee a chihi ma? To mi kpahimla paani ka di ŋmanila kaman o suhu dii bi gbahi ba. Ee, yi paɣiba yɛtɔɣa n-ku kpahim li mi, amaa m bi deei m mi din niŋ fiila gba ka n yɛra maa, di bi tu ni n yɛra. To di zuɣu n ni yɛn niŋ a binshɛɣu ka a dihi tabili ka baŋ ni kaman a nyɛla komla so ŋun tabi nyɛvili yili palli shɛli ni ŋme nyaaŋa ŋɔ. Yɛn zaŋla a yuli niŋ di ni ka zaŋ lisaafi mi ta. Oi! O naa. O naa n-deei suhigu. Wai, aba. Naa ni sabilaara. Ai, kai. Oi! Ŋɔya. Naa, ŋun ŋun ku gbihi. Ai. Eh? Wumma, to kpam kubu nabaya. Hmm? Man ni niŋ shɛm maa ŋuni n na bi niŋ ma. Man ni lee ku bɔrimi ni a baŋya ni ni di ni m mi a yɛla. Hii, to amaa yi bi niŋ ŋɔ ti a ka a baŋ ni kaman o a mini tiŋ naa ni bala maa o mi n yɛla bee o suhu shiri bɔri ma. A yɛn malila a yɛn purila a suhu ni. Din niŋ ka paana bi bɔri yɛltɔɣa maa ka tiŋ maa mi gba kuli bi n-che ka baŋ ni kaman bɛ wula ti niŋ wula maa hee di zuɣu ka n na bɔri ni a baŋ ni kaman ŋɔ maa ŋuna bɛ ŋmɛriya o ti kuna naba hee pɔi naba. N paɣiya yuŋ ŋɔ naan zuɣu m bi mi ni yɛn Wai ai a ni doli zaa wai Oi. oh Ka chɛ paana ŋuna. Eh. Din yina a noli ni maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. O ku je n-shɛɣu dundɔŋ ŋɔ ni hal biɛlifu biɛlifu. Ai, n wa ma mi li. N yi ku gari kpe ka o doli ma, ka n gari kpe ka o lihi ma nimbiɛri, ka bi mi ni kaman di nimbiɛri di garila taba. A nyɛla a ni di zuɣu ku chɛ li, di garibu di ku yɛl o shɛli. Naanzuhi m paɣiya pam, dama n dihi tabili ni paɣiba ŋɔ ni zaa. Paɣa gbaliŋ ŋɔ zaa n-kɔŋko ka naa ti polo ni bana ni yili gba. Yili oi bo n yɛn zaŋ polo ti a ma yɛn taala wahala maa man kuli chɛma ka kpuɣi tandi maa tam di zuɣu ka n tom zaŋ gbana maa ti a. Yɛ dundɔŋ ŋɔ ni ko nyɔri ma ka gamda ka sokam baŋ ni naa kom la n-nyɛ ma. Insha Allahu biɛŋ kari ka so ʒiya. Dama man na bi dɔɣi ka mi mali yili. Oi! Suhupiɛlli maa yaɣiya. Ka kuli chaŋ suhupaligiri biɛɣu kam. Paɣiya pam. M paɣiya. Di zuɣu din beni m-bala. Bem ti tuma a tuma. A ni sabilaara. Ami ami ami. Paani. Suhi n yɛla. Wai man tiŋ naa man tuma ka n tum maa. Di bi lahi tu gba naa niŋ ma Naawuni deei suhu pahi di zuɣu. Wai aba. Kuli mali kom lan ka a ʒiya ka n yɛra. Apurisa. Na. Mbawula. Na. Na zoya. O ya be da yi. Ma ye o. O ku ji a ko so sanna. Ma ya che tu bola ko ni. Ka. Mbawula na. Mbawula. Ba shan da o ma. N ka ti zaɣ kura ŋɔ ni zaɣ bihi ŋɔ ka yi pun zaŋ Mbawula, mbawula, hali ma yi Na, man to yi mbawula n yisi de na na. To, to. Man mi ba. Ni yɛlɛ yɛltɔɣa shɛli maa n bɔri ni o di kana ti chaŋ polisi maa. Din ka bɛ bɔri ni o kana chaŋ Yeyisi. Paana alaafee. N yi n yiɣi ka pumpɔŋɔ ni kama wula ka ti. Ma paana alaafee. Ma paana. Nim kam kɔra n bɔrila yi dana yi ti ma soli ka ti ti Na. Na. O ni daa kuli niŋdi bihim Kai! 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 n bahiri o taachi shɛli o kam o ni zaŋdi wɔbiri ba. Kai! Na. Paana alaafee. Ka alaafee. Eh, na, n wala. Eh, ya sa do ya na ya ni te o bi ko ma. Eh, ko ka to ya je to ka ti na. Chaŋ, ti na ni bɔri. Jeremiah ulana. Ulana. N yi alaafee. Na, a ti na di maa maa ro. Amaana. Dini nyɛ dini. Kaman kuli shee ni yɛn di so amaana ka ti yɛn di paɣa amaana. Paɣa niŋ ti kom na. Na. N mini kom na muli damdi. N mini kom na muli mali a bia. Nyɛ ŋun na bi nyɛ hali. Ka a yi ni yili din saɣi yili n-nyɛ gooni n-gilli dudara dibaanahi paanjɛti shiishɛli jaara binshɛɣu kam m-mali li n-niŋ binshɛɣu kam niŋ di ni piɛpiɛpiɛpiɛpiɛ nyahinyahi n-zaŋ ti o n-deei tibili gba naan yi gbubila nuu ka n ni be a yili ŋɔ maa ka ʒi moto ka a lee dan ti ma bee cheche ka a dan ti ma ka ŋun to kuna n na bi nya hali galli o bi zali puli n-zaŋ bahi hali biŋkpaɣ so o bi nya ka n wumdi biɛri ni ŋun ʒiya ŋɔ sani ka a ti niŋdi lala binyɛra maa maana ka a ti ma yaa bi nya. Paana niŋmi hankali fa ni yɛltɔɣa shɛli a ni kpɛna ti yɛri ma ŋɔ duri anahi zuɣu ka a kpɛna ti yɛri ma zilima ŋɔ mi ni tiŋ na muni nyama biɛri mi lan biɛhili la gbana maa ʒiya maa m bi biɛhili mi a gba ni daa nyɛ kom lana a daa bi niŋ a tariga a daa bi deegi a tariga Wato a ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, ka daa kpambali ŋɔ yi ʒiya, lala ka a di yɛn yɛli. Kpambali maa yi ʒiya, n naan yɛli din soli. Man na tibigami biɛla ka chɛ ka bɛ ti ma. A ni yɛli ni n nam gbana gbana maa ni mini gba nyɛla nabia. A ni daa bɔri ma, ŋun sani ka a bɔri ma, a mi ka ŋun nya m ba. N gba ni nyɛ paɣa so n ni ku n-ʒiya ka a ni ʒiya ŋɔ, naa so n gba di yɛn dirila nam maa mi ma lala. Di zuɣu a ku tooi zaŋ gbana bee nam n-varisi maa mini ʒiya ŋɔ. A mi ni a gbana ŋɔ pirigili n sula di yaɣili ka a su di yaɣili, a ku tooi zaŋ li varisi ma. Man pala mi yɛn zaŋ nam varisi so. Bɔzuɣu n daa nya kom la n daa deei pindi din ka n daa deei ni nya kom la din ka n deei. A mali shiri chani na laɣim ŋɔ ka m mali shiri n-ʒi loori ni ka a zaŋ ma chaŋ. Di zaa ni nyɛ shɛli m-bala. A chani a kara, a chani silimiin tiŋa, ka ʒi ma chaŋ zaa m-bala. A dini ni daa nyɛ shɛli, a saha maa a dini n-daa bala. N saha maa n dini. N saha maa taŋkpaɣu daa ka mɛri yili bee mɛnsinima daa ka ni bɛ mɛ yili bee tipanima daa ka toori taŋkpaɣu. Nyama paali, mi fa naan yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Mira, niŋmi hankali. Mali yi niŋdi binshɛɣu kam mila binshɛɣu din chɛ ka n niŋdi li. M bi tumdi n tuma piriga paa. M mi bi niŋdi n yɛla piriga paa. M gba bi yɛri yɛri, m gba bi yɛri piriga paa. N zabila n yɛlimaŋli zuɣu. Hey! Heads up, Annie! Pa ninvuɣ chacha n-nyɛ ma. A bia nyɛma salo la nyɛma ka a mili ka di kpalim bihi la gbandi ŋɔ maa ʒiya maa. Kaman nyɛla bɔla ka salo la nyɛma n ba nam naan diri na shɛli ŋɔ di lee ka di kpe n nam naan diri na shɛli ŋɔ di lee ka di kpe. Mani ma bi yi kpe. A yi nyɛ naa nyin gbubi a nyin gbubi a paɣa ka adalchi beni din na ti su n-tiri su. A nya a niŋ binshɛɣu ti gomnanima naa, a yi bi mali li n-tam ka ni zuɣu, a ku wum a ni ŋɔ dundɔŋ nɛlisi. Pa ni a pɔra, a pɔra a yɛli ma lala. Nyini yɛn wuhi ma din tu kaman a, a pɔra. Ka di zuɣu ma nyɛ ma di tab maa jua ni na ʒina chɛri simiti ʒina chɛri bɔri ma a diri darira ka ti zaŋ dura na ti gomna ka a yina ti yɛli ma zilima di zuɣu kɔli hawuya ka ni yɛla maa yaa ni mɔhi bala o to mina n daa dundɔŋ ŋɔ ni Mina n bala ka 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 naɣila ʒiri ka naɣila ʒiri ku mira a ti chaŋ kpahi kpa na ka yɛli yɛltɔɣa shɛli. N yaba, zuŋɔ alahiba dabisili buɣim goli daba anii biɛɣuni ka bɛ sa yɛn taai buɣim. N yaba m bɔrimi ni a yiɣisi m-mooi buɣim ka chɛ nyɔhi n-sɔŋ ma ka a ni daa pun sɔŋ ma n-daŋ nti sɔŋ ma ayi, m bɔri ni a sɔŋ ma ata. N yaba kamina. Paɣa ʒiɛɣu. N yaba ka n ni pun yɛli maa, n daa sɔŋ ma. A kɔbili ni, nyini ka n du m-ba, a yaa ka m mala, n tooni, n nyaaŋa, zuɣusaa ni tiŋa. A yi kani n kani, nyini ka n yi kuhira, ka a kana ti nyahi n ninni, ka tooi komahim ti ma ka n nyu, ka gom gbaai ma ka n gbihi, n gbihi pali n nina, ka yiɣisi ka la, ka di ka nyu. Zuŋɔ buɣim goli daba anii m-bɔri ni a yiɣisi m-mooi buɣim ka chɛ nyɔhi. M bɔri ni a sɔŋ ma ka n yihi napaɣ biba ata. O kpɛmi na yili ŋɔ ni ninkpeensi n-kpɛna ni karimbaani. M bɔrimi ni a sɔŋ ma ka n je o. A ku tooi yihi ma. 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 Bini ŋɔ n-daa sɔŋ ka a yihi ban bala maa, amaa di ku tooi yihi ma ni. Di ku tooi yihi ma ni. Maa yɛli ni a bemi mani napaɣ dibata m-beni gari chɔnti biɛri noli n-kpa tab dundɔŋ ŋɔ ni maa. Maa yɛliya ni a tibili di kpɛmmi ni wahi ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Gbaama! Yaa gbaama! Jilata, n bi nyari so, a bi daari a ku tooi zahima ka n za zabiri kpee n-nya a. Di pala m bi miri a ni nya ninvuɣ so. M mi a pam. M bɔrimi ni m baŋ a n kpe puuni ka baŋ n nya maa shɛm. Viɛla o. Ma bata laa ka a viɛla. La. A viɛli pam. Ma bata. Binshɛɣu ka n bɔri ni n yɛli. La. A nya m baaba paɣa maa ni zaa. Naawuni zuɣu a kɔŋko ka n suhu bahi. Diini maa yaa. Naawuni zuɣu nyini mini ku di fiila shɛli ka di niŋ ma ni n yihi dɔni tiŋ bilim ma. Lala ka n suhu gbaagi a. A mi din chɛ ka n suhu gbaagi a? Di zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ. A suhuri ku mahi ma. A ka tɛhi biɛri ni a daadam chɛ di kɔŋko zuɣu ka n suhu maa ka di gbaagi. Ŋmaligi maa. A nya binshɛɣu n beni. N nyami ka a nina n bi bɔri ni a mini bia maa ʒini ka n ni a ti zaŋ binshɛɣu naa a wumya di zuɣu ni nya a mini bia maa nyɛri shɛli zuŋɔ maa shɛɣu di zani tariga n bi bɔri ni a mini bia maa ŋmana zaɣ yini. A ni mi ma shɛm, lala ka n gba mi ma. A ni ku baŋ ma shɛm, lala ka n baŋ. N zuɣu kam ni tooi ma. Kamani tooni to amaa a lee mimi ni kuŋkɔna yi ku to taba shɛba yɛri shɛŋa di yɛn maɣilim mi. A dini yɛn maɣilim. A wum bee? A ni kpɛna yɛli ma ka m mi na kuna ti goya nti zani tariga bɔbu maa lan kani. Pumpɔŋɔ ti yɛn zaŋla ti nyɔri n-taɣili Man ŋɔ yaa? N kanna ni di bia n-kariti o kpee naba tɛri mi ni ku yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a maa. N tɛha bi mi ma. A mi bee lahi yɛn baŋ ma ku mali ku bɔra. A ni to shɛm, man to n-gari. Tom nina m-bala. Zubɛta, nyama, a ni yɛn zaŋ o dabisili ŋɔ m-bɔri ni yɛli ya, bahimi naa. Bahimi o laa, yaa bahimi o. N yuli m ma, n yuli ma ni sani shɛm. Binshiri ku yɛn yɛli ni nyini binnani ŋɔ maa yɛn nyɛ naa kom lana kaman ŋuna. Nyama, n daam, mani n-viɛli gara, din nyɛ viɛli mani n-viɛli gara, din nyɛ waɣila mani n-waɣa gara, di lan nyɛ kala, mani mali kala, a bi nya, a bi nya kala ni puhira na shɛm. Di zuɣu m bɔri ni n yɛli bahi maa ma, yimina duu maa ni na, a pɔri pam, nyama, na din ku biɛri ma zaa ha, naa yi ku lan chana, ku yili nyini, suuna yili nyini, amiliya yili nyini, di zaa ha ŋɔ ma n-daa niŋdi li. Di hal o ni di bɔri laa maa gba, di di tu ni o mali a chana ka mali ma chana. Amaa binshɛɣu ka n deei ni nyin ŋuni ŋɔ ku nya. Ŋɔ ku nya ma ya ni ya ka a lihiri ma a ni nya a ku nya shɛli ka ʒiri ka ŋmaa ʒiri ka ŋmaa a timdi ma zuŋɔ dabisili ŋɔ a timdi ma a nya ya yili ŋɔ zaa yili ŋɔ zaa so kani a timdi ma zuŋɔ ni buni daɣa n ku yɛn shɛba mi ka ni ŋuhi dɔɣi di so la Hey! shee Hey! Mani ka a yɛn shɛba. Hey! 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 Mini wula? Eh? Wula wula furi ba? N ku ʒila kpe. Eh. Ka o chaŋ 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 lamlam kana nti zani dundoli ŋɔ ni. Ni bɔ zuɣu ka n gbubi naa yuugi ka naa chani eh kparigɛli ka ʒiri ma chana dambani mani n-ʒiri kom bi bɔnima mani na bi tooi yaagi n noli yɛl o shɛli ka o kpahi ma taba. Wai! A nina n-yɛli ma di ni chaɣi kpahi a maa ka a yɛn niŋ shɛli ka a niŋ bɔɣa yɛn niŋ. Wai! Ka o nyɛ a tapaɣa. Ka di ka a yɛn niŋ. N nyɛ o tapaɣa ni bi nyɛ o tapaɣa din ka a yɛn a bɛ niŋ shɛli. Ai ma bɛ ma wum ya maa fa. Kuma. Ai ai de ka de ka wum ma. Goja. Nyini. Ka wa ka yan de de kwen jiya da. Shianga. Ko ko ka la fi ba. Wa wa ni fi biɛɣu Na taba. Ni bi nyɛm zaɣabilifu m ma yaa ka lee tapaɣa ka bi pɔŋ. Haiwa! So kali soro, kali zabiri ŋun daa yi soro. Sɔŋ a lee. Ai, ne ko. Eh. Ka bi ka zaɣili maa. To ko ya. Yaa chɛ nyɛ maa. A ni lihi ma maa. Nini ŋɔ a zaɣili chɛ nyɛ maa. To tabigi ma. Keni, ma shalo. Yɛmu. Ai, dan yɛmu. Eh, ma shalo. Eh, eh, fukitir fumita. Ami shebana be kala ke. Ai. Eh, to anya ya. Izo ka ti chaŋ zuŋɔ na maa. E ti vie vie me n ti baŋ nyɛla o n bu mali ya saa yi ŋɔ. Eh, Dagbaŋ mi ya maa ya ŋɔ kire kire o namiri nyi. A nyo ka o ku pɔri ka ka ji shɛm ŋɔ maa a bi baŋ kpuɣi ya a nube n tabiya la. Ka daa nyɛ ni ku kpaɣi n naa ti tiri n ninni maa dabiɛm Dabiɛm ŋɔ ŋɔ bi mi. N daa pun bi yɛli a ye bia ŋɔ ti tim pam. O naba a na tam biɛŋ. Ka bɔbisi fuɣira. Buyi ka Nyɛla nya, buyi ka nya o ka o ku zali kpe suri kom ka bi ye ni. Chɔna. Ka che so jaande liri ŋun o wushi. Liri ŋun! Yi ka. O laba. Eh eh o bum eh ka zabili maa. Yi zabili maa. Ŋun bi lan ye shɛli gba. O yɛn yɛlila shɛli. Nyama. O yaa ka o noli. Ni baŋ na nyama n kula niŋ ma yɛn tuui o mi. Man nyɛ a za nyaaŋa ŋɔ. Ai ŋɔ yaa n za a nyaaŋa amaa gba yi ti a yi ti kpɛri m mini a yɛtɔɣa ni ti yaɣiri doo din niŋ o maa din paai. Ni pun ma ma ni pun nyɛ shɛm ŋɔ yɛli ma yɛma ŋɔ na paɣa yi kula niŋ ma yɛn tuui o mi ka mi ka mi ni mali deei o kirikiri na ma N ku za a nyaaŋa din din ka guribila a ŋun Dagbamb ni yɛli ni binshɛɣu din pɔra. Di nyɛla kpuɣibu. To lala m-bala. Bari. Zalma. A nya binshɛɣu shɛli din sa niŋ maa, di zuɣu ka n yina maa. N yimina ti zaya n-lihiri dundoli ŋɔ ni n ku mi naan yina. Maa mi naan yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, man chaŋ yaɣi di zuɣu. A bi mi laa? A mi ni ŋmana yi ku baŋ taba, ya banda ka ʒiiri. Di a bi mi laa? Laa n-nyɛ li, ti o bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ a ni sa di fiila shɛli maa zaa n-tiba ŋɔ ni. A ni nya yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, nayili ka ti zaa be maa. So m-be n-cheeg o ba jinjam dee n-lɛbi sariga pa. Ti zaa kamina duu yili. Nayili mi m-be, ti mi zaa yɛn nɔrimi ka gamda. Binshɛɣu mi n-ka saa zuɣu din yɛn ti o ka wali ni mali lahibali shɛli ti na bala. To maka yili ni ŋɔ maa bi kpabi tiɛm niriba kpɛma maka kamani a ku ʒi ʒiya shɛm la ni jɛrigu n yɛn nyɛ ŋun nyɛ ŋun n ŋɔ yaa saha shɛli kam n yɛla ni bɛ n kariti o kpee naba tɛra ni kɔhiri dagu shɛli din ka a kɔhira Lala n-nyɛ li. Di chɛ ka ti ʒi n-yi ŋun ti ti da. Amaa m bɔri ni m baŋ sa ni bɛ yi kul nyɛli n ka bo A ni ŋmari shɛli pam. N ku gari a binshɛɣukam ka tom daŋ a yino. Di zuɣu a yi yɛn di ma fiila, a ni ku tooi yɛli a yidana shɛm, a ku tooi yɛli ma lala. Yili ŋɔ n kanna yili ŋɔ bia zaŋ chinchina n-sɔŋ ŋun lee piiri li tiri ya. Nyini. Ya nyini m-piiri chinchina. Amaa m bɔri ni m baŋ sa. A bɔrimi ni m baŋ sa. A yi ti lan yɛli yɛtɔɣa ka piigi a nubila n-tim n nuu ni, n ni zaŋla n nubihi ayi ŋɔ n-chihi a nuu. A noli mi shiri pam. A noli mi shiri pam. A yɛliya ni yili foma. Di saɣa mini dabisili nini. Shiri ka a ŋmari maa. Di saɣa mini zaŋ a nuu maa sɔŋ. Ŋun zaŋ o nuu sɔŋ. Zaŋ a nuu Shiri ka a ŋmari maa. Ti na ni ŋmɛri ka paɣa ka a furi tiŋ. Ŋmɛma. Ŋmɛma. Ŋmɛ saɣim ka di bo. N ku zaŋ a noli ŋmɛ saɣim ka di bo. Komlana, komlana. Shɛba. Paani. Paani. Tuuna a buma. A buma. Nyama, n daa pun yɛla, a ni yɛn yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, nyin dee yi bɔri ma, to nyin bɔri kom lan ŋɔ. Nyin bom kom lan ŋɔ, chɛ ka zuŋɔ zani a tariga. A pa ti lan tilim m-buɣisi li, wai, a ni nyɛ sabilim. Chɛ ka zuŋɔ zani a tariga. Mira, n ku kpaŋ a nuu ti lan ŋme ma kom la na. Wai, Fiicha. Nyama, yɛn yɛla, yɛn yɛla ni. Chɛ ka zani tariga hal ti buɣisi daa zaŋ a nuu n-shiri kom la na. Nyama, pa nyin nyɛ tuuli. Paɣibu pun chaŋ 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 mi, ka a ti kana m-ba ti leei paani ŋɔ maa. A wum yɛtɔɣa ni nyama di chɛ ka di niŋ a lari. Naa ya salim o maa. Di chɛ ka di niŋ a lari. Naa ya salim o maa ni paɣibu pun chaŋ chaŋ mi. Di bi niŋ saali ti ma. Ban chaŋ maa, bɛ labila bɛ maŋ ka chaŋ. Man bee n-chaŋ shɛm polo. Nyini maa maa yi bi tinda, nyini naɣ yɛn chaŋ ka chɛ ma, amaa ka man chaŋ ka chɛ a, di ku nyɛ yɛltɔɣ shɛli. To a nya a nya a ni a yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa, din diya. Di bee n-di ma naa. Din diya. N kanna, a paɣiba nyɛ ti zaa. Ma so bi o shɛm chana yiligu, ka nyini bo ti zaa na ti niŋ. A ni zani ka n yiri yɛtɔɣa maa, a ni zani ka n nina ayi pala n-lan yaai bɛ noli. Amaa zaa chɛ ka o yɛma ni n nyili saɣim n-ka di o. O di ŋuna a bi wumdi di kana ti di lee pɔhim n-ʒe n-gari a tiba ni a bi wum ŋun di maa, amaa di maa ka a deei pala a tiba. O bi ŋmala ʒiri. O bi ŋma ʒiri. A yi nya saɣimbu ka a yɛn di. A yi nya saɣim ka a yi nya saɣim ka a nuu kɔk o. O ni bɔŋɔ. O ni saɣim o bɔ nyɛla. O bi bɔi ka a yi nya saɣim ka a nuu bɔi ka a ŋum shinkaafa. Ɛɛ, nyama. N yɛla mi a, o nyɛla binshɛɣu bɛ ni bi shihiri yino. Ban pun bi shihiri galisiya yino ŋɔ ka yi o gba zaa, o gba, o gba di, di, di bi muɣisiri ma. Di bi muɣisiri ma, a ni yɛli ma wumya. Nyama, ai, paani. To a nya yɛtɔɣ shɛli ya ka a zaŋ niŋ a saha ŋɔ maa? Ni yɛla ka a zaŋ yɛtɔɣ shɛli niŋ a saha ŋɔ maa? Din tiya. Amaa mira, mira, a nya n buɣisi shɛm zuŋɔ maa, di lan chɛ ka n nya li. Di lan chɛ ka n nya li. N daa pun yɛla ka a niŋ ti pa wum li. Man ŋuna man yili ŋɔ, a bi zaŋdi suma guuri suma n-di a ta yɛtɔɣa ka di chani buta. Buyi maa di zanimi maa. A tab maa suma guuri so n-di a ta yɛtɔɣa ka bi gbuba. Dini n-karikari ba ka a ti paana nti leeri bɛ yili ŋɔ. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli n-tiri a m-bala. Nyama, kom lana, o ku niŋ a chaŋ nyin niŋm o kam. N ni zaŋ ya shɛli ti a m-bala dundɔŋ ŋɔ ni. Ɛhee! O chandi n sabi o nini di chɛ ka o be lala.